Duina, batorina, sestina, setenàriu e otava e deghina angrosa e queste sono. Si ti narat eo li naro a unu cantadore cale si siat, cantami una duina, e ite est sa duina? Aldo Cabitza cussa li narat, ma Cabitza est su settinariu comente si cantat, cantadores che no lo sanno, est invece est fatzile a fagher, sa duina est su cantu in re, sa batorina est su cantu in fa, e da poi su mutettu est su s'allungamentu, est una bator filistroccas, s'ottava est s'ottava e si cantat a sa nuoresa, ma si podet cantare in ateros tonos puru, oddio miu, ca eo Apo istudiadu in sa mùsica in totu tempus a modu chi si so andadu a Roma mi deve promovere. Il maestro Firriu mi cuddu cudda era figura manna manna. Da poi sa deghina angrosa est sa comente si narat sa disiperada, ma non si narat disiperada, si narat canto sinfonicu, cantu de sinfonicu de sentimentu E narat, sa disiperada, sa disiperada ca no morit unu.